Maswera banji omvera. Tsopano takumananso mu programu ya Fupa Lokakamiza. Soeloli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Ndipo lero muli ndi ine Stella Kamwana. Akulemba Soeloli ndi Brian Ligomeka. Lachinayi sabata yatha tidasiya mavuto akulingalira. Atazindikira kuti Zex akumfunanso Linda. Pamene Mayeso ndi Tapiwa anagwirizana zoti aunikirenso mozama njira yakulera kuti akachita love game Tapiwa asatenge pakati. Kodi lero timva zotani musewero limeneli? Koma akuluakulu mvula zakale ananena tizoona kuti ukatchula mkango kwera mu mtengo. Apo timalingalira za Linda. Linda yonso ndi nduyo akubwerapo uyo. Brother Mavuto. Sister Linda. Ndakuonera ndi pakatali tu. Oh. Ndiye malo mothamangira mgalasi. Mwangoyima apa. Mukuganiza chani? Ngoti nakuonani mubwerapo. Ndi Maria indudike ndipaseni moni. Zikomo kwambiri Brother Mavuto. Ndithu. Ndathokoza ndithu. Koma ambuya akukusungani bwanji? Sister Linda ndisaname. Ambuya akutisunga bwino. Amen. Kungoti vuto langa ndi limodzi basi. Vuto lanji Brother Mavuto? Sister Linda. Uphunzira mbiri pa college pano. Akuyankhula za chipongwe zokhuza ine. Mukati za chipongwe za mtundu wanji Brother Mavuto? Sister Linda. Ena kuti ndinopusatu. Ndikuzani. Ena so akuti ine ndikulamunidwa ndi inu Sister Linda pamodzi ndi Jude. Ambuya wakhuluki. Muti ndisaname naye ndikusowa mtendere mu mtima mwanga. Pepani Brother Mavuto, pepani ndithu. Komano zimenezo musadandaule nazo mpang'ono pomwe. Ndifuna ndikulimbikitseni Brother Mavuto. Mayesero amene timakumana nawo ifeyo ngati a Kristo. Amatikuza ati moyo wathu wauzimu. Mukunena tizoona Sister Linda. Komabe bola mayesero wetu azichokera kwa anthu ena. Osati mamembala anzathu mu fellowship. Mukunena zoona Brother Mavuto. Ndizoona ndithu. Komano tiyenera kuvomereza kuti anthufe timaona zinthu mosiyana. Ifeyo a Kristo tiyenera kumakumbukira ndithu kuti ngakhale Ambuye wathu Yesu Kristo ananyozedwa ndi kuyesedwa. Zoona. Choncho ifenso tiziyembekezera zimenezozo, kunyozedwa ndi kuyesedwa. Komanso uyenera kuzindikira kuti ngakhale Ambuye wathu Yesu Kristo anaperekedwa ndi mmodzi wa ophunzira ake. Zoona. Sister Linda, ineyo ndathokoza kwambiri chifukwa cha malangizo anu. Osadandaula. Kodi nthawi ili chonchi? Zikuoneka kuti nthawi yoyambira phunziro yachiwiri yatsala pang'ono. Tithamangire mkalasi. Mukunena tizoona ndithu. Komano Sister Linda. Ndimati ngati nkotheke. Tsiku lina zakhala ndikanthawi kocheza inu ndi ine poduka mphepo. Ineyo pali chinthu china chake chimene chikundivuta kwambiri mu mtima mwanga. Chabwino. Ndiye ngati zili choncho tiye tidzakambirane lachinayi madzulo sabata yamawa. Lachinayi? Ambuye akadzati lola ikamazati 5 o'clock. Fanda imene timakhala taweruka. Ndathokoza kwambiri Sister Linda. Zikomo. Ndizasunga nthawi kuti zakambirane modeka. Chabwino, ineyo tundiye ndithamangire mkalasi. Ambuye akudalitseni. Inunso Ambuye akudalitseni. Amen. Yes baby. Ine pano. Pali chimozi mema sangaso yo kwambiri. Ndi kusunga nthawi. Tiwait kumane. You always on time. Mayeso. Ngale pali chinthu chimene tikuyenera kugwiritsa bwino ntchito ndene nthawi. Unazoona Tapiwa. Ndikukuza ka. Udziwa. Anzathu ena mali pia kugwiritsa bwino ntchito nthawi ku primary school. Anali pia kusankha bebe ku Sunday school.
ukunena zona amene anaseweretsa nthawi ya ku secondary school analipira kusankhidwa kupita ku college kapena ku university. Etu. Baby utafufuza za nkhani yokhudza njira zolera zichapeza zota chifukwa ine sinifuna kulephera maphunziro pa college nafa chokhandi pakati. Taviwa, I love you so much and I'll marry you. Maeso ndafunsa Iwe inabi yangu hanga ndimenelele chifukwa iweyo ndiwenzeka na wanzeru kwambiri. no Usakatsika lena wamena maganizo ona kuti kwasidwa pakati ndiye njira yokopera mamuna kulawa kwatire. zikomo kwambiri facho lonjeza kuti zamangana ne banja koma nokufufuza kwako wapeza zotani pa nkhani ya njira zolera. Okay, baby. Ine ndapeza kuti kugwiritsa ntchito njira zolera ena amati family planning methods. Inaso amati ma-contraceptives. Kuli ndi ubwino wambiri kwa basi. No Kwambiri. tafotokoza ubwino wake. Ubwino woyamba ndina kuti njira zolera zimathandiza amayi kapena atsikana kuti asatenge pakati posakonzekera. Mzona No unplanned pregnancy. Ndiye kuti wendine zimene zapuza athu osaopa kutenga mimba. uziwa chani maisi ine ndathokoza kwambiri fana kuti zizi kuchokera kwa iwe. Ndipo iwe ndineyo tiadzangu kumangisa ukwati woyera zizathandiza kuti pange plan kuti tikhale ndi ana angati m'banja mwathu. Ndiye baby iwe ndinofuna tizakhenda nanga. Uziwa tapiwa tidzakhale ndi ana awiri. Okay Tizaphunzitse bwino tizamalire bwino azakhale ana achitsanzoka. mene maganizo kuti tizakhenda na atatu. Hayi baby tapiwa iwe tizakhale ndi ana awiri basi. Baby sikukhala ndi ana ochuka ngati miyambira nkumalipira kwa ayetsa. unena zona maiso ndikuzipatsa ukapolo kungobereka namboye ndikumaliphera kwa yang'anira. Waona ndikapolo ukulu chomvesa chisoni umaziwa nthawi zambiri umapeza kuti anthu olemera ndi amakhala ndi ana ochepa awiri kapena atatu basi. Koma umpeze munthu ovutika Ovutika. uyopikisana ndi nkhumba pobereka mwamba chipongwe. zotsatira zakeso kumaliphera kuwasamalira ana awo. ndikomano mazachani mavuto ina wasoma chokera kuzipembedzo akuti muberekane ndikuchulukana ngati mchenga wa kunyanja. Koma alukina umakhala kulephera kulemvesesa baibo banji iwe mulungu analenga adamu ndi ava ndipo adamu analengedwa ndi mulunguyo anali ndi ana atatu basi Kaini, Abel ndi Seti. kodi paja ito Yetu adamu tusanabereke ngati njenga monga wapangira anthu ena awatu komanso ntchito yochuluka nayo ngati njengayo siya munthu umodzi tu aliyense atakuti aberekana awiri tichuluka na Abel. ndipo zona mayeso kunena zona adamu amene analengedwa ndi mulungu ndikuzidwa kuti ana ake adzachulukana ngati mchenga anali ndi ana atatu basi ndechoti amayi azizunzika ndikuti amagazi fa chobereka pafupipafupi ndi chani. ino nditapanga kafukufuku pa nkhani imene iyase ndapeza zinsinsi zazikulu mayeso iwetu iwe zinsinsi zotani zimenezo. Okay, dikira kai nditsegulika baibulo kangaka mpaka unenga baibulo kanenge mweyi. iwe kodi ngakhale ngakusimamira ngakufeza chipikano kucha kumayenga afe timayiphera machechi kwake so ndinabwitsatu ndachinsisi chili mbaibulo cho ndichota dikira kai ndiwerenga 1 Timotheo 5:8 imene ikuti ndithudi ngati munthu sasamalira anthu amene ndi udindo wake kuwasamalira makamaka m'banja lake wakana chikhulupiriro ndipo ndi woyipa kuposa munthu wosakhulupirira. amen iwe awa ndi mawu akulu koma iwe moti awa kuthamangathamanga ndi mauti tibeka chiwaya ngati mchengawa nkumapeza kuti ana ukanika kwasamala amene iye angodziwiratu nayo kuti iye ndi munthu woyipa kwambiri malingana ndi mawu a Mulungu kuchokera pa buku la Timoteyo. unena zona Yetu ndikofunika kwambiri kukhala ndi ana ochepa amene mukhoza kuwasamalira ngati banja. ndikuza iwe ndineyo ana athu awiri amene tazabereketera zakwatira nawo tikuwasamalira bwinobwino azakhala moyo wathanzi zona tizatha kuwatumiza ku sukulu zamakono bwinobwino wopanda vuto. Yetu ubwino wake sindiwana kuti azakhala kugwira ntchito uku inenso ndigwira ntchito uku bei tizakhala ndi moyo wabwinotu moyo wapamwamba. I can imagine.
Unena zona. Ndikuza. Kukhala ndi chiwemero chano chepa mbanja kuli ndi ubwino wambiri kusiyana ndi kumangobereka mwachisawawa. Kunazona. Aka. Etu. Indi banja silingati kuinga ndalama zikulephera okwanira banja chifukwa chochuka na wana. Ndipo khala ndi plan yakaberekedwe mbanja. Etu. Baby. Ine ndasangalala kuti akambirana momasuka za ubwino panga mapulani a chiwerengero chabwino mbanja. Tapiwa. Ndilolera kuti ndingonera mwachindunji ubwino olera kapena ubwino okhala ndi ana ochepa mbanja. Koma ati maeso. Ukati ipatse moto. Chabwino tafotokoza momveka bwino za ubwino panga pulani chiwerengero cha ana okhala nawo mbanja. Ubwino wake nawo. 1. Makolo amatha kusamalira bwino anawo ngati chiwerengero chawo chili chochepa. Univesesa? Zikumveka ndithu. 2. Mayi amakhala ndi moyo wathanzi ngati wabereka nawo chepa. Ndikumvetsa. Chachitatu, mmidzi munkhani zokanganirana malozi zimachepa ngati chiwerengero chikuchuluka chifukwa chongobereka mwachisawawa. Ndipo zona. Amvesesa amene. Sukunamatu. Ubwino wachinayi ndokuti ntchito zachuma mdziko zimayenda bwino kwambiri ngati mabanja ali ndi ana oti aine akewo akutha kuwasamala. Chabwino. Pomaliza ndingoti mavuto ngati okanganirana malo mmasukulu chifukwa chakuchulukana kwa ana ndiso kusowa kwa mankhwala mzipatala zimacheperatu ngati mabanja akubereka ana amene akukula ndi thanzi. Univesesa mepo. Iweyo maeso da. Ine Anefana organiza ball. Kama ziwa kai. tanenaso. Nene ngona ngati una mtsogolo muno. Kuza ka president. Ndekuti ne bamene bakuza ka first lady. Relax. Organiza waje. Zona ka. Okay, ineyo zoza ka president is. I receive. Odi kuno. Hey, fikani. Takulandiraniso. Zikomo kwambiri. Fikani ndithu. Malonda amene. Zikomo kwambiri. Khala pampando. Chabwino. Ndithu. Kodi kwagama ndi kuno? Mafika. Ndikonkuno ndithu. Ndithu di. Zikomo. Khalani. Titeretu. Zikomo kwambiri. Kaya mbuya akusamalirani bwanji. Ayi, ine ndili bwino ndithu. Chabwino. Tathokoza. Koma nkhope ndi yachilendoto. Ayi, ine ndi wapasijapo. Ya. Chabwino. Tayamika. Kaya mongotiyendera. Ayi, ineyo ziweto zanga ziwiriza. So waiti, ndiye nditi kulupira kuti ziweto zangazo zili kunoko. Ndiye ndimabwera kuti mundibwezere. Ya. Sikuti ndili munthu wamisala iya. Ndikudziwa. Akoma atsogolere. Kunena chilungamo kunoko sikunafike chiweto chiti chose cha chilendoyi. Ng'ombe, mbuzi, nkhuku, zonse zimene zili kuno ndizapakhumbo pompano basi. Mwanjira ineti ifeyo ziweto zathu timadyesera mmakola. Chabwino. Ndekukanakhala kuti kwabwera chiweto china chose cha chilendo. Asipakanakhala ndopovuta kuzindikira iya. Komatu ineyo mukafukufuku wanga heti ndapeza kuti ziweto zanga ziwiri zinalondola kunoko ndipo zitafika kunoko kunyumba kwanga sizinabwerere iya. Mwanimvesesa eti? Mwina kama ndifunse chonchi. Kodi ziweto zake kwenikweni ndi chani? Ndi ng'ombe, mbuzi kapena nkhuku? Inu mukumafusa mafuso ovuta kuyankha bwanji. Sina. Ndikufusa. Ndimvesereni. Inu ziweto zanu zasowa. Sinthu. Ndinonga mukulephera bwanji kungofotokoza kuti nyama zimene zasuwazo ndi chakuti. Chifukwa pafamu pano sitimaweta tunkhumba iya. Chabwino. Chifukwa cha ndikutchulano ziweto zokhazo zimene timaziweta panozo. Yaka. Chabwino titere. Inuyo pafamu panopa. Simunaone uje njoka kapena khoswe atavala mkanda wakuda. Simunazone zimezo. Kodi inuyo ndekuti mmapanga ulimi wa makoswe ndi njoka? Bambo, tango fotokozana. Khoswe ndi njoka zanga. Mwazisi yakuti. Mwajidule sindinaone khoswe ndi njoka mukune naye. Bambo, ngati mukusunga khoswe ndi njoka zanga,
musamale ndikukuuzani musamale muna chimene chinameta nkhanga mpala mwanipesese mukuyankha ngati munthu ochenjera koma ndikakakutumizirani mphenzi ndi pamene mutaziwa kunena kuti kodi akati katundu amanena kuti ni ndani. Yes bambo ine Yehova ndiye m'busa wanga sindingaope kanthu. Oho amanditeteza ineyo ndi Mulungu. Oho nde musataye nthawi ndikumandiopseza iya. Oho ndapita ndipo tiona ndikakatumiza kamvuluvuluyo muchita kubwera nokha kuzabweza ziweto zanga. Yes ndikalephera kuthana ndi inuyo nditumiza kamvuluvuluyo kwa ananu sibiwe ndilinda sine munthu wamasiyakwera iye. Zikakhala za kamvuluvulu wanuzo mu dzina la Yesu back to sender. Koma kandala kameneka mpaka na kusowesa khoswe ndi njoka zanga. Kandala kameneka ndiye kuti kamapemphera zeni eti mpaka khoswe amene nimamudalira kuti akakawa chimanga mmasenga zanga zimayenda bwino wasowa. Nayonso njoka imene imandikawira ndalama yasowanso zona. Ndiye ndizija chani popanda khoswe ndi njoka zanga pale. Sha Sujo undibweke konotsi zako za marketing zako penawo ndizakubwezera kopero mmawa. We Judy zopusa ni makana nimadana kwambiri afiti opemphera mva. Sujo ndala kwa chani kupempha ubweleka notsi koikhale ngano ninyozera ndipo ndikhale chere jabulusiwe mabona geno ipa mtima mtundu wanji ndipo ndikuziye mtundu misiya satana zanuzo kuumana mziwa pemphera umapusisa anthu mulekere bizimezozo. Atsikana kodi nkuyo mene ukuchokera kuti ukhala ngati zoyepa zomwe mukuchita iweni zakuya sikuziziwa kumandifunsa pa ngati sukuzwa iliyonse zimene uchita iweni zakucha mukangopitiriza nosenza kumenyani ndiyo kamuziso nzako lindayo kuti zopusa zimene mukuchita panopa ndatopa nazo ndipo ndiye upitire kusindifanso kuonanso pamaso panga apa iwe panopa ndikusakasaka nzako lindayo unive. Ndi zimenezo tiwomvera Suzio wamuopseza Judy pa zifukwa zosaziwika. Nawonso akatundu ndi agama sanasiyane bwino. Kaya zimenezi zitha motani? Tsopano ndi nthawi ya mafunso. Funso ya sabata yatha lidalira kuti kodi ubwino wokhala ndi chiwerengero cha ana ochepa m'banja ndi wotani? Ena mwa mayankho olondola ku funso limeneli ndi awa. Makolo amatha kusamalira bwino ana awo ngati chiwerengero chawo chili chochepa. Mayi amakhala ndi umoyo wathanzi ngati wabereka ana ochepa. Tithokoze nonse amene munayankha bwino funsoli. Ndipo ena mwa omwe anayankha bwino kwambiri ndi awa: a Precious Phiri, a Stonard Master ndi a Godfrey Mwale. Funso yathu sabata ino: kodi njira yabwino imene anyamata ndi atsikana ayenera kugwiritsa ntchito kuti asatenge pakati asanalowe m'banja ndi iti? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweloli Linda anali Elina Sanga, Judy anali Desire Kuntanga, Mavuto anali Isaac Bonongwe, Maeso anali Blessings Suya, Agama anali Clement Twaya, Tapiwa anali Miriam Pondani, Suzio anali Mese Upindi, ndipo Katundu anali Tame Mwawa. Seweloli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Akulemba seweloli
ndi Brian Ligomeka ndipo akujambula ndi Karim Mpaweni. Fupalo